Bonjour hei bei Miersch TV. Beem, Bëscher sinn net nëmmen wonnerschéin, mee sou ganz niewebäi och nach eng excellent Méiglechkeet den Klimawandel ofzebremsen. Fir d'Wichtegkeet vun de Beem z'ënnersträichen, gëtt et dann och schonn zanter bal 70 Joer elo den Dag vum Bam vun de Vereenten Natiounen. An och zu Miersch gëtt dësen Dag natierlech all Joer am November gefeiert. An zwar, wéi kann et anescht sinn, mat engem Bam, dee geplanzt gëtt. Dat ass all Joer op enger anerer Plaz an der Gemeng. Dëst Joer war et zu Biereng. Zanter 1998 gëtt dee Bam ganz speziell fir d'Kanner aus der Gemeng, déi dat Joer virdrun op d'Welt komm sinn, geplanzt. Sou kann all Kand déi Joren duerno dann bei säi Bam zeréckgoen. Sou hu mer d'Beem an der ganzer Gemeng stoen, op alle Plazen vun all eenzelnem Joer, an jiddweree fënnt sech do bei sengem Bam erëm. A bei all Bam steet dann och eng Bänk. Ganz genau, de Service forestier sëtzt bei all geplanztene Bam esou eng Bänk, déi aus Mierscher Holz dann och ass, an déi si dann opriichten, ebe fir dee Repère, wou d'Kanner da sinn, wou d'Eltere mat hire Kanner kéinten zréckkommen bei dee Bam, wou se sech kéinte sëtzen an e bësse Gedanke maachen, e bëssen iwwer d'Natur an och awer iwwer dat, wat an deem Joer virdrun ebe gelaf ass. Ee Bam rett natierlech net d'ganz Welt, dofir ass deen hei méi symbolesch, mee Miersch huet awer allgemeng vill Bëscher. Jo, Miersch war eben fréier effektiv an der Holzindustrie ganz wichteg. Miersch huet, also d'Gemeng Miersch huet, ass Besëtzer vun 1100 Hektar Bësch. Dat ass scho relativ vill. Mir hunn och eng Cogeneratiounsanlag, déi momentan eben mat deem Holz aus eise Bëscher bedriwwe gëtt. Jo, d'Holz war einfach extrem wichteg an eis Fierschteren. Mir hu jo och e Service forestier, deen lues a lues méi grouss gëtt, well eben eis Bëscher momentan einfach déi Hëllef brauchen an muss professionell dra geschafft ginn. 116 Neigebuerener zielt Miersch am Joer 2018 an dovunner waren der eng Partie komm, mam Bus natierlech, wann et schonn ëm d'Ëmwelt geet. Dëst Joer ass den nationalen Dag vum Bam eng Ulm a mir hunn och hei eng Ulm geplanzt. D'Ulme sinn an der an dem leschte Joerhonnert relativ vill an Europa gebeidelt ginn. Et gëtt Dutch Elm Disease an dofir sinn déi extrem vill zeréckgedrängt ginn. Mee et sinn awer resistent Zorten an der Tëschzäit a verschidden Aarten hunn iwwerlieft an haut hu mer deen dohinner gesat. Den Oflaf wier elo esou, héchstwahrscheinlech éischter d'Eltere wéi d'Kanner, déi giffen dann alleguerten eng Schëpp kënnen huelen an dann symbolesch, an engem symboleschen Akt, De Mulch bei de Bam schëppen. 't ass un iech, wann ech gelift, léif Elteren. A ween esou gutt schafft, deen huet natierlech och eng Stäerkung verdéngt. An déi gouf et duerno zu Biereng an der Hal Irbicht. An dat war och eng gutt Geleeënheet fir d'Kanner, fir sech ënnerteneen kennenzeléieren. Also ech fannen, dat ass eng ganz gutt Occasioun, dass mer eis alleguer hei treffen. Dat ass eng schéin Erënnerung fir d'Kanner och. Ech mengen, déi wäerten domadder grouss ginn. Mir trëppe jo awer all Dag oder all zweeten Dag do laanscht, gell. An et ass gutt, et ass festiv, et ass eng gutt Ambiance an ech fannen et flott. Dat ass elo eis zweet, eis zweete Kéier, eis zweet, eis zweete Bam, eisen zweete Bam. An ech menge fir eis geet elo duer, mee ech hoffen d'Traditioun geet weider. Eh bien, je suis vraiment ravie de participer avec mon fils à cette journée. Je trouve que c'est une superbe initiative de la ville de Mersch. Nous, on est arrivé il y a 3 ans dans la ville. Et, euh, et on voit que c'est vraiment une ville qui est orientée vers la famille, euh, vers euh, les enfants et donc euh, on, on compte vraiment y rester euh, de longues années. On est vraiment très très content de cette journée. Ça permet aussi de voir les tous les enfants du même âge euh, de la ville. Donc euh, c'est aussi les enfants avec qui il va grandir. Donc euh, je pense que c'est une, une bonne manière aussi d'introduire euh, cette, euh, ce lien avec les autres enfants. Et ass en immens flotte Geste vun der Gemeng, ass speziell gemeet fir d'Kanner an ech freeë mech och immens fir mäi Bouf den Cliff, deen huet och konnten do derbäi sinn an ech hoffen, dass dat och nach esou weider gemeet gëtt fir déi aner Kanner, déi hei zu Miersch op d'Welt kommen. Ma mir si frou haut dobäi ze sinn. Et ass eng super Initiativ. Ekologesch gesinn an fir de Klima souwisou. Dat ass net fir z'iessen, Samuel. De Marc ass mengen ech och ganz frou. Ech fannen et schéin, virun allem, dass se herno eng Plaz hunn, wou se emmer kënnen zeréckgoen am Fong. D'Bänk beim Bam ass wierklech léif. Mir hunn all déi aner scho gesinn vun den anere Joren a mir hu gesinn, oh dës Kéier musse mer wierklech dobäi sinn. Mir hunn eis extra Zäit gemat an fannen et super. A mir bleiwen dann beim Bam a beim Holz. De Bësch ass excellent fir CO2 ze bannen, mee Holz ass awer och eng ganz gutt erneierbar Energiequell. An dës gëtt elo an der neier Energiezentral zu Miersch genotzt. Déi ass viru kuerzem offiziell ageweit ginn a Miersch TV huet sech kuerz virdrun de Fonctionnement erkläre gelooss. An der Energiezentral, hei gesi mer se vu baussen, gesäit et u sech net vill anescht aus wéi an engem Heizungskeller, 't ass just alles méi grouss, vill méi grouss. Hei sinn zweemol 750 Kilowatt Holzkesselen, fir kënnen d'Landschaftspflegeholz, wat mer niewendrun am Bunker hunn, kënnen hei ze verbrennen. An domat produzéiere mer eigentlech déi 80 Prozent vun der Leeschtung fir eise Réseau vun 3,5 Kilometer. D'Holz gëtt niewendrun am Bunker ugeliwwert. Et ass e befahrbare Schubboden, dat heescht den Trakter fiert eran bis hannenhinner, kann ofliwweren, fiert direkt erëm raus, muss näischt iergendwou an eng Schacht tippen. Da kënnt et iwwer Krazbiedem kënnt et hei uewen hinner, fält an de fält an déi eenzel Chaudière eran, gëtt vun hanne eragedréckt, verbrannt an d'Äsche falen hei ënnert ënnert d'Mësch an déi Grouf eran. Wou dann d'Äschen an Boxe gefaange ginn a kënnen entsuergt ginn. Och de Boiler fir waarem Waasser ass bësse méi grouss wéi doheem. Hei hu mer 3 mol 20.000 Liter waarm Waasser, e Wärmepuffer, dat kennt ee vun doheem. Et huet een eng Heizung an niewendrun nach eng Kéier sou eng Aart Boiler stoen. A well mer dat Netz hei wëlle kontinuierlech mat Holz befeieren an Holz awer e Medium ass, dat eng Zäit brauch ier et op Temperatur ass, ugebrannt ass, hu mer hei enker 3 mol 20.000 Liter Puffer, fir kënnen dat dem Service ze garantéieren, fir ëmmer waarm Waasser ze liwweren. Hei gëtt direkt waarm Waasser an deem vun an deem Réseau vun 3,5 Kilometer, do si 85 Grad waarm Waasser dran. Déi ginn an déi eenzel Haiser verdeelt an do ass eng Übergabestatioun, wou dann d'Waasser kann un de sekundäre Réseau, dat heescht un d'Gebai, kann ofgi ginn. An da gëtt ganz vill Wäert drop geluecht, dass d'Ofgasen, déi rausginn, sou propper wéi méiglech sinn. Et ass esou, dass déi Ofgasen aus den Holzkesselen net direkt an d'Atmosphär geblose ginn, mee nach eng Kéier duerch en Elektrofilter gerengegt ginn. Mir hunn op enger Säit hei vir en Zyklon, deen enker dee bësse méi graffe Stëbs erausfiltert. An dann hu mer hei bannendran och nach Sailen, déi ënner Stroum gesat sinn, en Elektrofilter, fir och nach de Rescht Stëbs aus der, aus dem Ofgas vun der Chaudière erauszehuelen. An d'Virgabe sinn 30 Mikrogramm pro Kubikmeter Stëbsemissiounen, déi mer mussen ënnerbidden. Mir hunn och Moossunge gemaach. A mir leie mat der enger Chaudière bäi 5 Mikrogramm a bei der anerer bäi 4 Mikrogramm. Also vun dohier si mer ganz houfreg dorop. Et huet eis, et huet d'Gemeng Miersch e gewëssenen Invest kascht, mee ech mengen, well et och an der Bebauung ass, ass et awer ganz wichteg, do propper d'Ofgasen herno an d'Atmosphär ze drécken. A fir den Noutfall gëtt et och eng Gasheizung. Et ass esou, datt déi Anlag esou ausgeluecht ginn ass. Déi zwee Heizkesselen, déi zwee Holzkesselen d'ganz Joer iwwer kënne lafen, och am Summer. An doduerjer hu mer nach e Spëtzelaascht-Kessel gebraucht, deen, wann et iwwer längeren Zäitraum kal ass, dann bäispréngt oder falls Entretiensaarbechten oder Botzaarbechten un den Holzkessele sinn, dass mer wéinstens nach eng Alternativ hunn. Dat also zu der Technik. Mee wat gëtt dann elo genee hei verbrannt? Dat hei ass, wat der hannert mir gesitt, dat ass Landschaftsflegeholz. Dat sinn eigentlech Heckematerial, et sinn Holz, wat e bësse méi mannerwäerteg ass, gëtt gehäckselt an dee Moment hei verbrannt. Dat ass, d'Anlag muss dat och kënnen. Normal Anlage kënnen eigentlech u sech nëmmen Premium-Hackschnëtzel verbrennen, dat eigentlech ganz Stammholz ass. Hei ass wéi gesot éischter méi mannerwäerteg Qualitéit, wat scho bal, soll ee soen, als Offallholz ugesi gëtt. D'Resultat ass, dass mer, wann ee elo ka soen, aus deem Material hei zitt ee 70 Prozent eraus, wéi wann ee elo Premium-Hackschnëtzel dran hätt. Natierlech ass den Energiegehalt net esou héich, dorëms ass awer och den Akaf wesentlech méi geréng, wann een dat esou hëlt. An et ass och esou, dass där Anlagen hei nach net esou vill a Lëtzebuerg ginn. Dat heescht, d'Material ass an Hülle und Fülle zur Verfügung am Moment nach. Dat Holz kënnt vun eise Baueren hei aus der Regioun zesummen. Also de Maschinenring sammelt dat ëmmer an do hu mer en Deel heibannen. Mir hu souguer Wéngerte vu Réimech heibanne leien, also besser gesot Wäiriewen. Also et kann ee wierklech hei soen, dat ass e regionale Produit. Et kann een eigentlech zu all Kipper, deen hei ukënnt, kann ee soen, wou en hierkënnt. An dat kann een eigentlech bäi Pellets oder beim Beim Halshackschnëtzel hat ech schonn net méi grad esou soen, mee hei ass wierklech e lokale Produit, deen hei produzéiert ginn, hei gewuess ass, hei gehäckselt ginn ass, gelagert a geliwwert. A wat gëtt dann alles mat dëser Anlag gehëtzt? An deem, mat deem Réseau hei hu mer 21 Gebaier, déi ugeschloss sinn. Dorënner ass de Staat mam Lycée, dat ass de gréisste Verbraucher, de Privaten, dat ass den HPPA, dat heescht d'Altersheem um Mierscher Bierg, an nach verschidde Gemengegebaier, déi dann ugeschloss ginn. Am Ganzen, wéi gesot, 21 Gebaier. Souwäit also zum Fonctionnement. Wéi gesot war awer och eng offiziell Porte ouverte, wou jiddereen invitéiert war. Den November ass ëmmer dee Mount, wou Museker, Sänger an zu Miersch och Dänzer aus dem Folklorgrupp vun der UGDA geéiert ginn. Dat war dëst Joer den 17 November de Fall a Miersch TV war natierlech fir Iech derbäi. Musek ass eppes, wat eis dat ganzt Liewen a bei ganz ënnerschiddleche Momenter begleet. Danz, Musek a Gesank si staark mat Emotioune verbonnen. Dir maacht eppes, wat aner Leit touchéiert. A vläicht ass et genau dat, wat haut an eiser Zäit e bësse feelt, an der Hektik, an der ganzer Digitaliséierung, wou mer ëmmer méi schnell liewen, wou vill eigentlech kleng normal Saachen, déi mer als Kand alleguerten erlieft hunn, iergendwéi net méi virkommen, an der Famill, am Frëndeskrees, wéi och ëmmer. An da stellt ee sech d'Fro, Wou gi mir hin als Gesellschaft, wa mer déi breet Mass villäicht net méi erreechen, dass se genau dat do doheem maachen, mat de Kanner sangen, mat de Kanner musizéieren, déi Momenter zesummen, déi kleng Momenter, déi awer fir d'Liewen esou grouss sinn an esou wichteg sinn. A wéi kréie mer et fäerdeg, fir erëm eng Kéier dat hinzekréien? Vläicht muss d'Musek, vläicht muss de Gesang, vläicht muss den Danz eraus aus dem Proufsall, Raus aus der Kierch, do wou d'Leit sinn. Jo, Dir wësst, wou fanne mer d'Leit? Samschdes ass am Shoppingcenter. Vläicht musse mer an de Shoppingcenter, vläicht musse mer e klenge Sangatelier, e klengen Danzatelier maachen, vläicht musse mer eraus an de Mierscher Park, wa gutt Wieder ass, a spontan esou eng Aart Flashmob, vläicht musse mer Musek maachen, vläicht musse mer sangen, d'Eltere mat hire Kanner invitéieren, matzemaachen, einfach déi Magie ze spieren, se z'erliewen a Freed drun ze kréien, se och weiderzeginn. An no de kuerzen offizielle Riede goufen dunn d'Musikanten an Dänzer geéiert. Jo, déi Medaileniwwerreechung Iwwerreechung huet scho säi Sënn. Ech mengen, et ass net evident, datt déi Musikantinnen a Musikanten, d'Sänger an esou weider, déi maachen, et ass schliisslech Benevolat. An ech mengen, et soll een dat respektéieren, wat déi Leit maachen. Si maachen et och fir d'Ëffentlechkeet, fir d'Allgemengheet. An doduerch soll dat eng Unerkennung si fir déi Dingschter, déi se awer duerch d'ganzt Joer fir d'Gemeng a fir d'Gesellschaft leeschten. Also fir e Veräin ass dat immens wichteg, well hei d'Membere geehrt ginn, déi scho joerelang émmer fir de Veräin do sinn. An dat ass en Unerkennung un de Member, datt en schonn esou laang do ass, fir datt en déi Medail kritt. Also et ass net némmen fir him, awer och fir seng Famill Merci ze soen, well ouni een hannendrun geet dat einfach net. Also dat ass wierklech ganz, ganz wichteg. No 5 Joer gëtt et déi éischt Auszeechnung, da ginn et der, déi méi laang derbäi sinn, an et ginn och déi, natierlech méi seelen, déi ganz laang derbäi sinn, 50 Joer zum Beispill. Et ass wéi beim Obelix, 't fält een an d'Dëppe wann ee kleng ass, an dann ass dat emol d'Vie déi ee léiert. Meng Elteren hu gedanzt, meng El, mäi Papp war an der Musik, an der Bouneweger Musik, ech hunn och do mäi Solfège gemaach, ech hunn an der Bouneweger Musik iwwer 30 Joer laang matgespillt, ech dirigéieren haut nach eng Musik, déi Kleng Bettener, do sinn ech elo scho bal 18 Joer, bal 20 Joer laang Dirigent. An an de Folklor, deen ass och ëmmer nach esou e bësse matgelaf an jo, dat da gëtt sech esou. Et wiisst een eran an wann de Kostüm passt, da passt en. Et géif mir eppes feelen, wann ech dat net hätt. Ech hat mol Zäiten, wou ech e bësse manner Aktivitéit hat an dann huet dat awer ganz séier nees ugefaangen ze bäissen an jo, dann hëlt ee sech dat eben nees un. En halleft Joerhonnert, dat ass dann awer éischter d'Ausnam. Wéi schwéier ass et dann haut, nei Sänger, Musiker, Dänzer ze fannen oder déi, déi een huet, ze behalen? Ech soen ëmmer, et ass wichteg, datt d'Gesellschaft, datt d'Gesellschaftsliewen, datt dat an enger Gesellschaft klappt. Et muss e gudden Zesummen, sozial Zesummenhank ass ganz wichteg. Et muss eng gutt Ambiance an engem Veräin sinn, da behält een och d'Leit. Et ass op déi enger Säit, wann s de grouss Reese méchs, ass et einfach fir Mittelalter Leit ze fannen. A mat Mittelalter mengen ech dann zwësche 40 a 50 Joer. Awer déi ganz jonk Leit, wéi der gesitt, hu mer hei eng Koppel, dat e bësse méi jonk ass, also eist Antoinette. Awer déi ganz Jonk, et ass ganz schwéier fir déi drun ze kréien, well et awer net méi an hire Kroum sou passt. Also dat ass, et kënnt einfach net méi un. Et hänkt ganz vill vum Veräin of, vun der Ambiance am Veräin. Et si Veräiner, déi immens gutt lafen. An de Museken hu mer vill manner Problemer, mee do sinn och ëmmer méi Veräiner, déi op modern Instrumentatioun iwwerginn, déi Gittare mat bäihuelen, Keyboard mat bäihuelen, déi och Musek maachen, déi déi Jonk usprécht, déi och Projete maachen. D'Gesangveräiner sinn do ganz laang vill méi konservativ bliwwen an déi bezuelen haut e bëssen de Präis dofir. Insofern, dass ech gesinn, dass nei Veräiner entsti mat Jonken an dass déi al lues a lues aginn. An, bon, e puer grouss Kéier bleiwe bestoen. Do ass och nees d'Geschicht vun den interessante Projeten. Op alle Fall nach eng Kéier Felicitatioun un all déi Leit, déi geéiert goufen, an der Mierscher Musik, dem Gesank an dem Folklorgrupp Vallée des Sept Châteaux. Alles Guddes fir d'Zukunft! Dat war et schonn bal fir haut, et bleift nach eng Rubrik. Den Agenda hei op Miersch TV an och Är Manifestatioun aus der Mierscher Gemeng kënne mer hei ganz gären gratis annoncéieren. Schéckt eis se wannechglift iwwert dës E-Mail eran a mir huelen et dann an enger vun eise nächste Sendunge mat. D'Mierscher Kulturhaus bitt Iech bekanntlech dës Saison vill nei Produktiounen, Formater an Kreatiounen. Een absoluten Highlight vun der Saison gëtt et awer elo vum 13 Dezember un, an dat bis de Mäerz, den Projet Pic, Pir Kréimer mat der Ausstellung Zesumme gepicktes an dem Spektakel um Stamminet, eng musikalesch-satiresch Revue. D'Datumer vun deem Spektakel fannt der op kulturhaus.lu. An dat war et fir dës Emissioun vu Miersch TV vum 30. November 2019. Ech soen Iech villmols Merci fir d'Nokucken an bis geschwënn.